Helo, noswaith dda a chroeso i bennod arall o bod rygbi Cymru. Wrth gwrs, ni ar drothwy pencampwriaethau chwe gwlad, ond mae stil bach o rygbi y rhanbarthau ni'n drafod, ond ni hefyd yn edrych ar tîm. Mae Warren Gatland wedi pigo a'r tîm. Mae Richard Whiffen wedi pigo ar gyfer y gêm dan ugain. Dwi'n falch i gael gweud mod i'n cael croeso, ddim croeso, mwyn cael Nick Williams gyda fi ar y pod unwaith eto. Nick, sut wyt ti heno? O, champion, diolch yn fawr. A Da iawn. dwi'n gofod dros dwi'n naif, dwi'n dechrau edrych mlaen am yr geimiau dros y benwythnos hefyd. Na, ddim yn naif o gwbl. Mae'n reit ddiddorol. O'n i'n cael sgwrs mewn grŵp WhatsApps gyda fi criw o'n i ffrindiau sy'n dilyn rygbi'n reoledd, a'n holi, o, di'n edrych mlaen i'r chwe gwlad. Yn ateb i oedd, fi'n edrych mlaen i'r chwe gwlad, ond falle dim o reidrwydd beth sy'n ddigwydd i Gymru. Fel pencampwriaeth, dwi'n credu mae'n... O, ie. Ie, mae'n dwrnament arbennig. Mae'n twrnament arbennig o'r dda, yndi. Odi. O ran gobeithio'n Cymru, falle ddim cweit mor uchel, ond na, dwi'n edrych mlaen i gael hoi o'r rhanbarthau, a bod ni'n cael bach o rygbi rhyngwladol ar ein sgrins teledu dros yr, 8 wythnos nesaf, mwy neu lai. Felly, cyn bod ni'n mynd i edrych ar Tîm Cymru, a pwy mae Warren Gatland wedi dewis, mae yna beth newyddion wedi bod unwaith eto'r wythnos ma. Dechreuwn ni, Nick, gyda'r rhanbarth i'r gweilch, a mae wedi bod yn wythnos da iawn i brops y gweilch mewn ffordd, gyda'r newyddion bod Gareth Thomas wedi ail-arwyddo. Hapus iawn, ddim meddwl yn dilyn Jack Morgan a Dewi Lake. Ydw, fel ni sôn o blaen. Mae yna bron hanner pac rwan, gobeithio am y 2 blynedd nesaf. So, felly, dyn ni eitha'r dechrau yn y lle gryf am y dyfodol, prob a benwan, Gareth yn talentog a profiadol hefyd. So falch iawn mae o yn aros efo ni hefyd. A fel dyn ni sôn o blaen, mae'n siŵr mae wedi cael opportunities am lot o arian i symud o'r gwylch. Ond mae wedi penderfynu aros efo ni, a fel dwi'n dweud, dwi'n just mor hapus a mae o'n aros. Ond ie, fel rhywun falle sy'n mynd cefnogi'r gweilch, ond sy'n cefnogi rygbi Cymru, a sy'n hapus i weld chwaraewyr Cymru aros yn y wlad, fi'n credu mae beth mae Mark Jones yn adeiladu nawr gyda'r pac mwy neu lai yn wneud swydd Warren Gatland yn hawdd. Os yw'r Jack Morgan, Dewi Lake a Gareth Thomas yn ffit, mae'r 3 yn dechrau i Gymru. A os ydyn nhw'n chwarae gyda'i gilydd, mae'n adeiladu'r partneriaethau. A ni'n sôn lot yn rygbi am pwysigrwydd o gael partneriaethau, boed yn y pac, yn yr olwyr, be bynnag. Felly fi'n credu mae jyst yn arwyddion da, fel ni wedi sôn yn ddiweddar, falle bod pethau yn dechrau troi nawr, a bod rygbi Cymru yn araf bach, wrth gwrs, ond yn dechrau, bod ni'n dechrau gweld yn gwella unwaith eto o'r cyfnod anodd iawn. Ie, a hefyd am Ben Warren, ffaith mae o wedi ymuno'r Carwyn. Dim yn disgwyl fo chwarae o gwbl, ond jyst i cael y profiad i bod yna, fel chi sôn, tan diwedd y chwe gwlad, bod yna i ymarfer efo'r lleill, i cael gwybod be mae rhaid i chi bod, y safon a ffitwydd mae rhaid i chi bod, os ti eisiau bod rhan o'r Carwyn Cymru, ac hefyd dysgu chydig bach mwy am bod yn pen tin efo'r bom yn hyfforddio. Wrth gwrs, mae'n amser delfrydol. Dyn ni'n meddwl o unrhyw brop tin ymuno gyda Carwyn Cymru, gyda Adam Jones yn ymuno gyda'r tîm hyfforddi. Ond oedden, mae'n gyfle da, fel ti'n dweud. Anebygol fyddwn ni'n gweld yn y Crys Coch rhif 3 dros y pencampwriaeth, ond mae bod yn yr awyrgylch, mae bod ymysg y chwaraewyr profiadol a gwynebau gwahanol, ond hefyd y fforddwyr gwahanol i ddysgu wrtho, achos gyda unrhyw safle, ond yn wedi gwella yn y rhain flaen, mae dysgu'r grefft yn rhywbeth ti'n neud trwy gydol dwyrfa, wedyn felly, mae cael Adam Jones i edrych a astudio arno yn sicr yn mynd i roi fe mewn lle da pan fydd yn mynd nôl at y gweilch. Ie, a dyna'r unig peth i'n dweud ydy os dio ddim rhan o'r 23 neu bob travelling reserves, gobeithio fydd nhw'n gallu mynd yn ôl i chwarae cael game time i gwylch y game nesaf. Dyn ni adre yn erbyn Leinster ar 14th o mis Chwefror, dwi'n meddwl, o Valentine's Night. So gobeithio maen nhw
digon sensible i roi cyfle fe mynd i nôl i gwylch i chwarae yn y gêm yna. A fi'n credu bod hwnna'n bwysig. Fi'n gobeithio rhywbeth tebyg gyda Ellis Mi o'r Scarlets. Felly, os na fydd e yn rhan o'r garfan fydd e'n teithio, fydd e'n cael ei ryddhau. Achos gyda'r chwaraewyr ifanc mae'n wych bod nhw'n cael y cyfle i fod yn y garfan ac ati, ond y gwir amdani yw mae eisiau nhw fod yn chwarae rygbi yn dod achos dyna sy'n mynd i wella, dyna sy'n mynd i ennill fwy o brofiad yw trwy chwarae mwy o rygbi. Felly, diddorol gweld beth ddaw o'r penderfyniadau hynny pan fydden nhw'n codi. Ni wedi sôn am Adam Jones yn ymuno ar tîm y fforddi. Un yn gadael Alex King. Bach o sioc pan ddath y newyddion hyn allan. Nick, dath e fel... A bron o fod, brwsio dan y carpet, bron o fod. Ia, dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd tu ôl i'r llenni, ond oedd o'n... O'n i'n disgwyl disgwyl o fo, herwydd pan oedd Rob Hawley dod i fewn, a pan oedd Alex King cael ei benodi, ail dewis oedd Alex King. Pan oedd Galland yn ôl, oedd o eisio'r Hawley. So rwan, mae amser wedi mynd ar ôl y droddiad yn dod allan o'r hydref, gath o cyfle i penodi rwan Hawley fyny i'r attack coach. Y gwir amdani yw, dyw'n ymosod ni ddim wedi bod digon da dros y flwyddyn 19 mis diwetha, ond ar yr un pryd, i fi, mae'n teimlo fel bod Alex King wedi cael ei wneud yn bach o scapegoat. Y gwir amdani yw yn y marn ni, a yw bod y swydd mae Gatland wedi wneud ers dychwelyd ddim yn ddigon da, a nid Gatland dylse fo'n arwen i mewn i'r bencampwriaeth yma. Ond mae'n edrych fel bod nhw wedi prynu mewn i'r ffaith mae'n ymosod nes ddim digon da. Wedi cael gwared yr Alex King a dyn ôl a Hawley, ond yn ei mlaen i drafod y tîm sydd wedi cael ei ddewis mewn bach. Ond i fi, dim yn ei gwaniaeth pwy yw'r hyfforddwr ymosod os mae'r tîm ti'n dewis ddim yn complemento hunan. A fi'n teimlo bod y tîm neu'r garfan sy'n cael ei ddewis di Sadwn ddim y garfan gorau gallai wedi dewis o ran pwy sy'n ar gael iddo fe yn y garfan estynedig. Wel, a hefyd, mae rhaid i chi ennill y brwydr yn y blaenwyr. A dyn ni ddim wedi bod yn gwneud hwnna naddo. So mae'n anodd i pwynt bynnag. Wel, ti'n gallu redeg rhywbeth o llinell, os ti'n ennill llinell, fel phase 1 move, ond mae rhaid ni wneud yn well. I cael rhyw ffordd i penderfynu ydy'r ymosod yn wneud yn dda. Ar hyn o bryd, dyn ni ar y back foot yn dweud. Odi, na'r peth. Gallai ti gael yr olwyr gorau yn y byd, ond os na ti cael bêl glân i wneud rhywbeth gyda fe, diw'n mynd wneud dim gwahaniaeth o gwbl. Pwt arall o newyddion? Wel, does dim byd i gadarnhau eto. Mae'n stori sydd wedi bod yn amgylchynu ar y gwefannau cymdeithasol dros yr wythnos diwetha yma yw bod tein Basham yn arwyddo i Gaerdydd. Oedd yna sôn bod y Scarlets ar reole, wedi bod ar reole ers cryn dipyn o amser, ond mae'n edrych fel bod Basham a adael y dreigiau a ymuno a tîm y brif ddinas. Anodd beio fe am adael y dreigiau ni, cos yn amlwg maen nhw mewn lle gwael iawn, ond a'i Gaerdydd yw'r lle gorau Basham fynd ar hyn o bryd yn ei arfa? Wel, i fi, felly, mae'n symdio fel mae Thomas Young yn symud, a mae'r eisio Basham dod i fewn i wneud fel cario'r pêl a adio i ymosod nhw. So dwi'n deall hynny, ond mae o'n biti hefyd i dreigiau yn dweud boi lleol, boi sy'n un o'r chwaraewyr gorau dreigiau, a dwi'n deall pan mae'n neud o, ond mae o'n biti, mae'n symud o dreigiau hefyd. Odi, mae'n ddiddorol yn diwennu bod yn siarad dros y pethefnos diwetha yma
am y ffordd ma chwaraewyr y gweilch yn prynu mewn i Mark Jones, yn prynu mewn i mae rhanbarth yn neud ac yn ail arwyddo. A wedyn mae Basham sydd wedi treulio yrfa gyfan gyda'r dreigiau yn gweld un adeg symud mlaen a gadael dreigiau. Oeddi, mae'n drist, a fi'n credu mae'n amser pryderus i'r dreigiau. Felly pa mae un o'i stalwarts nhw yn gadael fel un, ond y gobeith yw felly mae one-off yw hwn a dim dechrau mass exodus o Rodney Parade, ond mae'n edrych yn debyg nawr, mae ddim yn ngwent fydd Têm Basham yn chwarae rygbi proffesiynol blwyddyn nesaf. Ond fel dwi'n dweud, yw'r rhain ar hyn o bryd, a pan fydd yna unrhyw newydd yn torri, mi fyddwn ni'n trafod e ar y podcast yma. A cofiwch, i ddilyn ni ar y gwefannau cymdeithasol, os nad ych chi yn gwneud ni ar Twitter X, ni ar Instagram, podcast Rygbi Cymru, chwiliwch amdano ni. Ac os ddordyd ych chi yn ymuno ar Nick a fi fan hyn, i recordio, mae yna groes o cynnes. Os chi'n cefnogi'r Gaerdydd neu'r dreigiau, wel, cysylltwch, ond bod chi'n cefnogi unrhyw yn y rhanbarthau, neu unrhyw un o dimoedd SRC, ni'n hapus iawn i glywed chi a cael chi mlaen i ymuno gyda ni. Felly, enni mlaen i drafod bach o rygbi. rygbi. Os nhw fod yn sicr maen nhw'n gallu malu callu fel ni dau. Wel, dyna'r peth yn dweud. Bod chi'n gallu esgus deall rhywbeth am y rygbi, byddwch chi'n iawn, ond na, croeso chi gysylltu gyda ni. A wel, Nick, ti'n gwybod beth, newn ni ddechrau, ewn ni edrych nôl ar penwythnos diwetha, a gan mae'r gweil chwaraeodd gynta, a gath ganlyniad rhyfeddol o dda, os eisiau sôn o fel bod fi'n cymryd y piss, yn fe, ond 43 i ddim yn erbyn Benetton. Perfformiad anhygol. A ni ddim yn disgwyl. Ni'n disgwyl i ennill yn eitha cyfforddus, ond ffordd yn ei chwarae, o tri John siomedig, ar papur, da chi'n edrych, mae rhywun sydd wedi ennill y cwpan y byd, rai chwaraewyr profiadol a talentog, ond oedd yn mor siomedig. Ond, dim baid o Wilc di hwnna, a'r ffordd maen nhw dechrau chwarae, dwi'n gallu weld, ond dwi'n cefnogwr. Da chi'n gallu gweld gwahaniaeth y ffordd mae Gwylch yn dechrau chwarae o dan Mark Jones rwan? Odw, fi'n credu bod dim bod blueprint Toby Booth dim mynd yn gyfan gwbl, ond mae fe'n teimlo fel bod hyder gwahanol yn y tîm, felly. Bod nhw'n hapus i chwarae yn yr olwyr, bod nhw'n hapus, bod nhw'n gyfforddus yn lledu'r bil. A fi'n credu mae hyder yn beth mawr, a mae Dan Edwards i weld yn chwarae gyda hyder hyn, sy'n wastad yn helpu y rhanbarth yn dweud. Ond fi'n credu fel, mae Ciro, mae sgorio 43 o bwyntiau i unrhyw un yn beth anhygol, ond mae stopio y gwrthwynebwyr i sgoro hefyd, fi'n credu, jyst yn beth anhygol. Yn enwedig tîm fel Benetton, yn amlwg oedd rhai o'i ser nhw falle ddim gyda nhw, fel o ti'n dweud, ynddo fe, does dim bai ar y gweilch fyna, maen nhw'n gallu chwarae beth o'i blaen nhw, a da ni'n meddwl bod nhw'n gytid i weld y international break yn dod nawr, achos maen nhw wedi cael mis bach reit llwyddiannus, lle mae'r hyder yn tyfu, a ie, fydden nhw'n edrych mlaen i fy nôl ar y cam hen pethefnos, dwi'n credu. Wel, pan mae Mark yn siarad, mae'n sôn am nhw bod yn ddewr, a ti'n gallu weld hynna. Twli bel o gwmpas yn 20 ei hunan. Wel, mae hwnna'n hollol wahanol. Ffordd hollol wahanol y Gwylch ennill. A pob clod i rei, os oes eich lyd, Will Spencer, mae wedi bod yn dda. Garen Phillips yn edrych yn pen rhif dda. Dyn ni lwcus nhw'n, efo Sampari allan a Dewi allan. Mae'r bachwyr yn chwarae yn dda. So, fel dwi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen rwan am pan maen nhw dod yn ôl i cyngor chwarae Leinster adre, bydd hwnna'n lot fwy o brawf. Ond, pam nai?
Chwarae, Nos Wener, chwarae nhw adre, fel ti'n gweud, pam lai, does dim byd... Mae'n free hit mewn ffordd, yn dweud, achos does ydy, neb na, really yn disgwyl y gwell i ennill y gêm na, wedyn mae unrhyw beth, mae unrhyw beth gen nhw allan o'r gêm na'n bonus, so mae'n free hit, a fel ti'n gweud, os ti eisiau chwarae Leinster, ti'n eisiau chwarae yn yr wythnos ti'n go... cynta tymor, neu yn ystod Mm. cyfnod gemau rhyngwladol. Felly, os oes rhywun yn gwybod sio di giro Leinster hefyd y gwelch i'w end, so na, fydden nhw'n edrych mlaen i'r gêm na, fydden ni'n meddwl. Bydd y gêm nesaf, disadwn? Disadwn, so ma'n wedyn disadwn, y gêm gyntaf o'r rhanbarthau Cymru, oedd y Scarlet adre i Gaeredin. Ie. Beth o'ch chi'n meddwl am y gêm? Wel, gêm arall le mae'r Scarlet wedi gadael y gwrthwynebwyr nôl mewn. Maen nhw'n edrych yn gyfforddus, a maen nhw just yn cael lapse in concentration sy'n gadael y gwrthwynebwyr nôl mewn. A mae lot o ddadl wedi bod o gwmpas Scarlet yn cymryd y triffwynt dros mynd am y cornel, felly yn mynd am y cais. Ond dwi'n gallu deall y penderfyniad na, achos llynau, oedd gymaint o gemau, felly, a hefyd dechrau tymor ma, gemau ni wedi bod yn ennill tan y munud ola, wedi colli nos, mae wedi bod yn pwynt neu ddoen i'n mlaen, ni o'r blaen y gwrthwynebydd. Felly, dwi'n deall ti'n cymryd y triffwynt pan mae fe'r gael, achos scoreboard pressure, does dim byd fel e. Ond am yr ail benwythnos yn olynol mewn ffordd, siomedig, felly bod ni'n wedi gwneud mwy o'r safleoedd ni wedi bod ynddi, a bod ni wedi gadael, yn gwrthwynebydd i'n ôl mewn. Ond, llynau fi'n credu bod ni wedi colli 43-18 erbyn Caeredin. So ni wedi troi hwnna ar a ennill 30-24. So unwaith eto, mae'r Scarlett yn symud yn y ffordd iawn a'n gwella o leo ni tymor diwetha. Wedyn, technically, ydw i'n gallu gofyn yn fwy, wrth gwrs bod fi'n gallu, ond dwi'n hapus gyda felly beth sy'n weld beth sy'n weld ar y cae hyn o bryd. Ac wrth gwrs, mae'r ffaith bod ni wedi cyrraedd yn talu o bwyntiau o tymor diwetha'n barod ar ôl 10 gêm yn argoeli'n dda. So na, hapus ar y cyfan, mae rhaid bod yn hapus. Sôn am symud, wedyn wrth ni sôn ar ddadlen diwetha, wrach mae Iwan Lloyd ar y ffordd allan. Ond gath o gêm gored i wedi gweld o chwarae fel maswr. Oedd yn rhedeg gêm, cicio'r yma. Dych chi'n cytuno? Do, a dwi'n gwybod, dwi'n siarad y gwbl o gefnogwyr eraill y Scarlett a'n gweud yr un peth fel, tysyn ni wedi gweld y perfformiad na blwyddyn a hanner nôl, dyn ni ddim yn dim fodlon gweld yn mynd, ond yn derbyn bod yn gadael. Dwi'n wedi gwneud digon yna mewn ffordd, a dwi'n gwybod, mae'n anodd yn y fe, achos mae fe'n cael ei symud o rhif 10 i'r fainc, i gefnwr ac ati. Dwi'n byth yn hawdd, ond dyw'r cysondeb na ddim wedi bod yn ei berfformiadau fe, a dyna pam felly mae fe wedi penderfynu mynd i Gaerdydd. Os mae fe moyn par yn gyson, ond na, rhaid camol am ei berfformiad, o'n i'n meddwl bod yn commanding iawn fel maswr. Oedd y rwy'n arall yn sefyll allan? Wel, fi'n fan mawr o Van der Merwe. Bachwr mae wedi dod mewn a mae fe wedi gwneud gwahaniaeth. A os rhywbeth, y bryder yw nawr bod tîmau De Affrica felly yn gweld ei berfformiadau fe a bod nhw'n dod ar y ffôn i weld os yw e awydd symud nôl i De Affrica, ond mae bach fel pan o Taig Burn gyda'r Scarlett. O'n i'n gwybod mae am gyfnod bydde fe gyda ni, tan bod ddim yn ôl i Iwerddon, a fi'n credu bod ni'n gymryd mantes o'r cyfnod yma pan ni'n cael chwaraewyr fel 'ny. A mae Claude hefyd, mae fe'n... Dwi'n bod mor anlwcus gyda'r anafiadau, a ar y degau anghywir, felly o ran cael ei chwarae dros Gymru ac ati, ond mae'n braf i weld yn chwarae'n dda a'n ffit. Dwi'n eisiau jinxo fe nawr, bod yn cael ei anafu eto, ond mae jyst i gael yn holliach yn y garfan. Mae'n ychwanegu gymaint felly mwy na beth i ni'n gweld. Ond so na, mae'n wych i weld ar y can a'n chwarae mor dda. Ti'n gallu gweld y talent efo fo, a wrach fel ydych chi sôn, mae'n mor yn lwcus efo anafiadau, ond mae'n dipyn o chwarae. Odi, yn sicr. Wedi wel, hyn o ffodus, dyna diwedd y newyddion dair am Barthau Cymru penwythnos diwetha. Y gêm nesaf oedd
Gaerdydd yn gwynebu'r Sharks. Bach o grysfa adre a'i Oedd hwn o'n nid... gêm, Sori. oedd yn mwynhau gwylio'r gêm. Hmm. A'r ond, chwarae teg, pwy sy'n tu ôl i'r marketing yn y Caerdydd. Maen nhw'n cael ffordd rili dda. Am y ffaith mae'n canol y prif dinas yn helpu hefyd, ond dim bai hynny. Gêm diddiorol. Peth yw, mynd yn ôl rwan am i Basham, mae ddim yn digon gry yn y pac. Wel, yn y front five, mae rhaid nhw, ti ddim yn gallu ennill gêm yn bendant yn erbyn tîm o'r De Affrica heb scrum. A dwi'n gwybod yna fyniadau rai efo Cymru, ond mae rhaid nhw cael rhywun sy'n mynd i'r datblygu hwnna a bod yn chydig bach mwy o gryfder yn y tight game nhw. Odi, a nawr falle ni'n gweld faint mor dda oedd Felice fel prop i Gaerdydd. Fi'n gwybod oedd e'n 38, 39, 40 y chwarae i Gaerdydd, ond oedd e'n gael bob wythnos a oedd e'n rhoi shift mewn. A dyn nhw'n rili wneud props fel a rhagor. Mae propiau ifanc dyddiau yma falle o build gwahanol, achos bod gofynion gwahanol iddyn nhw. Ond weithiau, na gyd sy'n nhw ti, yw prop traddodiadol sy'n cerdded o scrum i scrum a yn Fel mae rhoi Tom Bolt yn neud i'r gwylch. Ie, yn union. Just scrum i scrum, wneud i job, naill ai'n dylan solid neu ennill kick-os. A dyna'r peth. A fi'n gwybod, dyma beth sy'n rhwystredig i fi pan mi'n edrych ar Gaerdydd, yw maen nhw'n mynnu arwyddo chwaraewyr ym mhobman, pob safle, heb lawr front five. Le maen nhw wana yn y front five. Mae jyst angen... Mae popeth yn wych yn Gaerdydd, i blawd o pwy sy'n charge o recruitment, achos fi ddim yn deall beth maen nhw'n wneud yn mynd ar ôl flankers, neu asgellwyr, neu canol rhywbeth bynnag. Sortwch y front five na mas, a fyddwch chi ddim bell o fod o gael tîm da iawn. A peth yw, mae'r chwaraewyr dda sy'n dod trwy system fanna, fel Tom Bowen, gath o'r gêm arbennig o dda. So, felly mae yna chwaraewyr dda sy'n dod trwy pathways nhw, ond, fel ydych sôn, sign a prop. Ie, yn union. A weithiau, sign a prop sy'n ond yn mynd i chwarae 50 munud i bob wythnos. Mae'n iawn. So, find another Felice. Mae fe mas yna rhywle sy'n just yn mynd o scrum i scrum. A just, na gyd ti'n gofyn dda fe wneud, na siw bod i prop nhw'n blino cyn ti. A wedyn, mae'n iawn. Ond, ie, maen nhw'n... Sa'n gwybod beth i wedi, ond... A'i hwn, felly, Nick, yw tymor Gaerdydd yn dechrau yn raflo nawr fel... Dwi'n meddwl. Mae'r chwarae lot o geimiau adre. Efo tîm heb scrum, da chi ddim yn gallu mynd oedd i gatre a ennill. Na, dyna'r broblem yn dre. A chwarae graffell hefyd, dim 4G. Na, wyrall, ond, wyrall pan oedd o, ti'n gwybod, pan oedd nhw dechrau'r tymor, bod nhw wedi cyrraedd lle nhw eisiau bod erbyn nhw. Ond dwi'n disgwyl wrach nhw'n mynd lawr chydig bach yn y cyngor. Edrych ar ei gemau nhw nawr dros y 2 fis nesaf. Maen nhw'n chwarae Connacht, oddi cartre yn y gyngred mewn pethefnos. Wedyn Leinster oddi cartre Martha cyntaf, adre'r Lions, a wedyn oddi cartre i Benetton. Dwi ddim gyllen nhw'n hawdd golli'r 4 gêm na, a wedyn, mae'r dechrau da yn diflannu yn dweud. Ond maen nhw dal ar hyn o bryd tîm ucha o Gymru yn y tabl, wedyn rhaid cofio hynny. Reit, Nick, dim o fi eisiau case o deja vu, ond y dreigiau, unwaith eto yn ffodus, yn colli adre o 38 pwynt, 19.
yn erbyn Munster, yr unig positif falle yw bod nhw wedi ennill yr ail hanner 19-7. Ond, Ond dwi'n meddwl wrach yr ail hanner yn fflatro nhw. ie, A Munster yn stopio chwarae. Yn gwybod wedi cael y pwynt bonus. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr. Dwi'n teimlo dros chwaraewyr ifanc. A dwi ddim yn, mae'n anodd iawn i gweld lle mae dreigiau mynd i, a sut mae dreigiau mynd i gwella. wel, yn union, mae'n teimlo yn amlwg, mae tymor nhw ar ben leni. Maen nhw allan o Ewrop, maen nhw ar waelod y URC. Ond fi'n credu broblem yw, fel, mae yna bosibilrwydd go iawn nawr, eblaw y fuddugoliaeth yn Newcastle yn Ewrop, mae'r unig fuddugoliaeth arall gaethon nhw, ddodd ddiwrnod agoriadol y tymor a'r chwaraewyr ifanc. Siwt wyt ti'n cadw'i moral nhw, siwt wyt ti'n cadw'i gobeithio nhw'n uchel o bod 17 golled o'r bron yn y gyngred. Mae'n tipyn o job. Mae'n tu ôl i Zebra rwan, a gath nhw trydydd, ennill am y trydydd tro yn Belfast. Do, wrth gwrs, ie. So mae'n anodd i gweld lle maen nhw'n mynd i... Wel, maen nhw wedi gorffen ar gwylod, dwi'n meddwl. O, maen nhw 8 pwynt tu ôl i Zebra nawr sy'n 2 fuddugoliaeth. Dwi'n gweld le mae'r 2 fuddugoliaeth nhw'n dod, a bod yn onest y ti, Nick. Wedyn mae'n edrych yn debyg fydden nhw yn gorffen y tymor ar waelod y tabl. Ond mae'n ddiddorol yn dweud, achos ti'n edrych... dim o fi eisiau trafod tîm sydd ddim o Gymru am lot fan hyn, ond mae Zebra yn ennill yn Ulster sy'n unheard of. Fi'n gwybod dyw Ulster ddim o'r dda leni felly beth nhw wedi bod, ond ar bapur, oeddi'r dreigiau gymaint o hynny'n wath na Zebra? Neu Zebra sydd wedi bod yn lwcu, fel, beth wyt ti'n credu yw'r falle y key to success yw Zebra leni, ffaith bod nhw'n tair gêm, a bod dreigiau yn dal man i un buddigoliaeth. Wel, maen nhw'n symud y pe o well na'r dreigiau. Wrach mae'r hyfforddi yn well hefyd. Fel ti'n sôn, mae'ch talent yn y Carwyn, o dwi ddim yn cael ei gorau allan nhw, chwaith. Na, mae hynny'n wir, mae hynny'n wir iawn. Mae'n credu peth, y gêm fawr falle nawr yn tymor y dreigiau, diwrnod ola mis Chwefror, i ffwrdd yn Zebra, mae hwnna yn make or break falle. Falle bydd y gêm na'n penderfynu'r lot o beth sy'n digwydd i rai o'r chwaraewyr, falle beth maen nhw'n meddwl wneud. O bod pethau ddim yn wych yn y dreigiau, byddwn nhw'n edrych i symud mlaen, falle os nad yw pethau yn newid, ond boed mae tia neu rhywun arall fydd yn brif hyfforddwr tymor nesaf, mae job a hanner dyn nhw i gael unrhyw fath o hyder yn y tîm a sôn am dechrau meddwl am ennill gemau a dringo'r tabl. Dwi'n meddwl mae'n y cyfarfod cyn bod hir efo'r cefnogwyr yn Rodney Pray, bydd hwnna'n ddiddorol. Mae'n siŵr bod nhw'n cyfarfod anodd iawn. Bydd, ond fi'n credu mae eisiau fod yn gyfarfod onest hefyd, achos os oes un peth sydd angen ar y cefnogwyr nawr yw transparency wrth y perchnogion ac wrth y rhanbarth, a bod nhw gyd yn canu o'r un hymn sheet. Os oes unrhyw o beth i'r dreigiau gynnal i cefnogwyr nhw, mae rhaid nhw edrych ar nhw fe a mynd reit. Siwt llwn i sort o'r mas, achos ni eisiau gweithio gyda chi, dyw bydde chi ddim wedi bod digon da, dyma be ni'n mynd i wneud i wella'r sefyllfa yma. Achos fel arall, mae'n jyst yn mynd i fod yn dymor hir iawn arall blwyddyn nesaf. Peth yw, mae angen nhw allan o'r rut yma nawr, neu bydd y ddadl o sawl rhanbarth i gadw yn dod nôl unwaith eto, dwi'n ofni. Felly, a dwi'n meddwl fel mae wedi cyfathrebu efo, maen nhw eitha realistig hefyd. Ddim yn disgwyl nhw ennill, ond just ddim yn eisiau weld chydig bach o gynnedd.
Achos na'r peth fe, fel dechrau tymor, oedd na arwyddio. Fi'n gwybod nhw'n colli gemau, ond nhw yn y frwydr. Ond nhw yn y gêm tan y 10 munud cwarter awr ola. Y broblem yw nawr, mae hwnna wedi diflannu. A maen nhw allan o gêm efo'n hanner amser. Llewod Mm. a Munster nawr. Mae'r ddwy gêm, mae Dreied ddim yn ddim yn hanner amser, a mae jyst yn... mae'n game over, really, yn dweud, cyn bod yr hanner yn cychwyn. Ond gobeithio bydd felly chwaraewyr at Gymru nawr a bydd rhyw fath o fel reset felly iddyn nhw a fel change o scene yn help iddyn nhw achos Mm. bydd angen i'r ser ddod nôl a helpu gweddill y garfan i adeiladu a bethech Mm. rhwng nawr a ddiwedd y tymor. Felly dyna ni wedi sôn a crybwyll gemau'r rhanbarthau i gyd. Ewn ni mlaen nawr, Dynic. Wel, fi'n gweud edrych mlaen, ni'n gwynebu Ffrainc yn Paris nos Wener yn y gêm agoriadol. Ond Warren Gatland wedi enwi i dîm ar gyfer y gêm. Beth yw dy argraffiadau di o be ni wedi gweld o'r garfan mae wedi dewis, Dynic? Peth yw, dwi'n deall, mae wedi mynd am chwaraewyr profiadol. A gathen nhw, a deud y gwir, os nhw'n dewis rhwng i player A neu player B, wedi dewis efo chydig o brofiad. So, felly dwi yn deall pam mae wedi dewis. Ond jyst mae'n hollol wahanol eto i tîm yn cael ei dewis dros y hydref. A dyna, dwi'n meddwl, bobl yn stryglo efo. Does ddim cysondeb yn dewisiadau. Na, beth sydd wedi taro fi yw'r ffaith mae wedi mynd am Ben Thomas fel maswr, sydd wedi chwarae rhan fwyaf o'r tymor fel canolor i Gaerdydd, ond sydd o bosib felly yn fwy priodol na Dan Edwards yn Crys Cymru. A falle sydd eisiau chwarae bach fwy o rygbi fel fwy o ffwtboler felly. Ond wedyn mae wedi dewis Owen Watkin a Nick Tompkins yn y canol. Nawr i fi, felly'r ddoi ganolor na, bydde Dan Edwards, Owen Watkin, Nick Tompkins yn well gyfuniad yn y marn i felly, na mynd a Ben Thomas fel yn y Crys i 10, felly byddwn ni dewis Eddie James fel 20 wedyn. Ond, mae rhyw batymau fel yn ddim yn neud lot o synwyr i fi. A mae'n amlwg felly gyda'i reng ôl, mae wedi dewis rheng ôl sydd felly yn cynnig neidiwr ychwanegol yn y line-out, fel bod e'n gallu trial twyllo'r Ffrancwyr, ond gwir amdani yw, faint o'r bêl mae Gymru'n mynd i gael, achos mae tîm Ffrainc yn edrych yn eitha special ar bapur. Ydyn, mae'n chydig bach o'r chwaraewyr sy'n di profiadol hefyd yn tîm nhw. Ond mae'n lot o bwysau mawr y bachwr Cymru. Ffaith ddim efo lot o brofiad. So bydd siŵr i fod pwysau ar y fo a pwysau ar llinell Cymru. A mae llinell Cymru lot gwell pryd mae'r byd yn chwarae a so mae'n rhaid i David Jenkins sefyll fyny. Mae pawb yn camol fel chwaraewr. Ond i fi, tan rwan, mae wedi bod 7-10 i Cymru. Lot o egni, taclo, ond rwan di'r amser i fo sefyll allan rwan fel rhan o tîm arweinydd tîm Cymru. Yn sicr, achos ni wedi gweld yn cael ei wneud yn gapten, felly mae'n amlwg bod y barch ato fe fel arweinydd. A bod yn ifanc, dwi'n credu, os wyt ti'n arweinydd o'r cychwyn, so os beth yw'r oedran di, faint o brofiad wyt ti wedi cael, ti'n gwybod sut ti arwain tîm, felly bydd lot o bwysau ar y sgwyddo fe. Fi'n credu bod yn helpu fe bod rhywun o brofiad Rowlands yn yr ail ren gyda fe. Dwi'n credu fydd hynny'n lleihau felly bach o'r pwysau, ond yn sicr
Mae'n amlwg bod Gatland yn fan o Evan Lloyd, yn dechrau yn Mharis, felly tra bod bachwyr felly mwy profiadol ar gael o fewn y garfan, ond yn sicr bydd yna bwysau arno fe. A gobeithio gewn ni lein reit gynnar bod yn ennill hwnnw jyst er mwyn rhoi bach o hyder iddo fe, achos mae am Beth bod yw, noson. ym Mharis, mae rhaid i bod yn y frwydr am y chwarter awr cyntaf. Os ni ddim, a'r Ffrainc yn mynd a dechrau'r ymlaen a sgorio ceisau, wel, mae'n drosodd wedyn ynddi. So mae rhaid i ni bod yn y chwarter cyntaf, yn bod yn, cyfforol, taclo, a bod yn y gêm. A wedyn wrach ni gallu rhoi chydig bach o bwysau ar tîm Ffrainc hefyd. O, wrth gwrs, achos y broblem dy Ffrainc yw, os ydyn nhw'n mynd ar top ar dechrau, mae'r dorf yn dod mewn iddi, a unwaith mae'r dorf yn dechrau canu, does dim stop arnyn nhw. Beth sy'n rhaid i Gymru wneud i dywelu'r dorf na yn y 10 munud chwarter awr cyntaf. Bod ni'n cico 2-3 penalty a bod ni'n 9-0, 6-0, 9-0 fyny, jyst er mwyn cadw nhw'n dawel am mas o'r gêm, achos i fi dyna unig o beth Cymru o gael unrhyw beth allan o'r gêm agoriadol yma. Dwi ddim cweit yn cytuno efo chdi, Fanna. Sori, Carwyn. Pa gwe sori, mae hwnna good pod material sy'n angytuno. Just y ffaith, ys ni yn mynd i'r dyn yma, mae rhaid i ni fod yn dewr. So, mae rhaid i ni mynd am y llinell. Os ni yn cael kick-osp, cicio'r i gornel, a trio sgôr y ceisau. Herwydd, dyn ni ddim mynd i ennill efo just cicio cosp. Na, mae hwnna yn wir hefyd, dwi'n cytuno ti fyna. Ond, ie, mae rai fi gobeithio, dwi ddim yn hyderus bod ni'n yn cael unrhyw beth allan o'r gêm, a dwi'n ofni fydd hi'n falle gwylio'r gêm o diol soffa fydd hi yn reit Be ydych gynnar. chi'n disgwyl, os ni'n gallu predictio'r sgôr, be ydych chi'n disgwyl? O, dwi'n gweld Ffrainc yn sgoro 40 o bwyntiau lle a beth 40-16 rhywbeth fel lai Ffrainc felly. Ie, dwi'n gytuno. Dwi'n meddwl wedi rhoi ar y podcast arall 38-15 rhywbeth fel la. Ie, mae hwnna'n twmlo fel sgôr. Sgôr byddwn ni reit hapus gyda, achos fel dwi'n gweud, mae'r gap sy'n rhwngddo ni a Ffrainc ar hyn o bryd yn astronomical, ond ie, gobeithio felly bod nhw'n gweud clico to, a bod chwarae nhw gynta o helpu Mae'n amser gorau i chwarae nhw, ynddi? Odi, yn sicr. Yn sicr. Wrth gwrs, dim jyst y dynion sy'n dechrau ar ei pencampwriaeth penwythnos yma. Mae'r tîm dan ugain, Nick. O ti'n sôn wrthnos diwetha bod un o'r bechgyn yn y garfan o'r un ysgol o ti. A ni'n gweld, mae fe wedi gwneud i'r fainc. Do. Felly da iawn. Ond Richard Whiffin o'r tîm y fforddi wedi mynd am tîm reit gorfforol, byddwn ni'n gweud, o edrych ar bapur. Beth wneud i o hynny? Wel, fel arfer, dyn ni chwarae tîm o dan ugain Ffrainc. Maen nhw wedi curo yn eitha hawdd, a fel arfer, maen nhw jyst rhy gry. Dwi'n licio'r ffaith, dyn ni gobeithio yn mynd i fod yn cyfforol. Dwi ddim yn disgwyl ni ennill, ond gallu fod yn cyfforol, a bod, fel ni sôn i tîm Cymru, dwi yn disgwyl tîm o dan ugain i bod yn y brwydr am dipyn, a gobeithio, fel ni wedi sôn, i gweld cynnydd. A mae'r rhyw fath o feddwl wedi mynd i mewn i paratoi. Nhw ddim jyst yn troi fyny, mae wedi chwarae lot yn yr Super Rugby Cymru. A mae yna canolwyr o'r Gaerdydd sydd wedi arfer chwarae efo gilydd. A mae lot o bobl yn sôn am Steff Emmanuel, am y dyfodol.
So, a mae'n dipyn o boi hefyd, so mae'n efo dwylo da, ond mae'n boi mawr fel Eddie James hefyd. Wel, rai bobl wrach yn gofyn lle ar ôl Tom Boehm chwarae mor dda i'r Caerdydd yn erbyn Sharks, ond fel dwi'n deall, dim ond dillun oedd o'r ymuno'r carfan, a dyna pam mae o ar y faint, dwi'n meddwl. So dwi'n disgwyl dod ar y cae yn yr ail hanner. So dwi'n deall pan mae y ffordd mae hyfforddwyr a Richard Withen wedi penderfynu pwy sy'n chwarae. Be sy'n diddiorol i fi hefyd yw mae yna gymaint o chwaraewr sy'n chwarae yn Lloegr. Dwi'n meddwl mae yna 7 allan o garfan, allan o 23 yn chwarae yn Lloegr. So mae hwnna'n diddiorol iawn ydy, a mae'n dangos lle mae'r chwaraewr ifanc yn cael opportunities os isio i mynd dros y bont i Lloegr a trio datblygu i fod yn chwaraewr rhwngwladol y fanna. Ond gobeithio yw fel Tom Bowen, gobeithio yn y dyfodol, maen nhw'n dod yn ôl i Cymru i chwarae. Ond, so, yeah, dwi'n really edrych ymlaen at y gêm. Dipyn o her yn bendant, ond mae'n fyw ar S4C nos Sadwrn. Maen nhw'n chwarae yn fan, yn Llydaw. So, yeah, fel dwi'n dweud, dwi'n really edrych ymlaen am y gêm. O ia, fi'n cytuno ti, mae'n ddiddorol, ond o ti'n sôn fyna am y ffaith bod gymaint o chwarae tu allan i Gymru. Yr un peth gyda'r tîm cyntaf, mae 8 o'r rhain chwarae allan tu allan i Gymru. Ond beth sy'n ddiddorol, fel ti'n sôn, mae ffordd mae'r garfan da Richard Withen wedi paratoi ar gyfer y twrnament eleni yn teimlo bod nhw wedi sylweddoli bod angen datblygu talent y dyfodol nawr, a bod angen i ni drin hwn mwy proffesiynol, a bod angen dim just rhoi tîm o bois ifanc dan 20 at ei gilydd. Os y'n ni eisiau gystadlu ar y lefel rhyngwladol, am flynyddoedd i ddod, mae rhaid roi'r foundations na mewn nawr. A dwi'n cytuno ti, dwi'n dal i feddwl felly bydd Ffrainc a Lloegr bell ar y blaen, dim ond achos bod nhw wedi cael yr set-up proffesiynol yma am gymaint o amser. A nawr felly, debyg iawn i gêm y menywod, le mae'r gwledydd eraill yn dechrau do mewn iddi. Mae'n edrych bod tîm Cymru wedi penderfynu mai lenni'r flwyddyn le maen nhw'n rhoi shot da arni a mynd amdani. A sôn am Loegr fyna, wrth gwrs maen nhw'n chwarae Iwerddon yn y gystadleuaeth dan 20 heno, ac ar hyn o bryd gyda tua 25 munud i fynd, mae Lloegr yn ennill yn Iwerddon 9 pwynt i 3, felly dwi'm yn gwybod beth yw'r tywydd fel yn y byd fel i, so falle bod hi'n noson i Fferno yn Iwerddon, dwi'm yn gwybod, ond dechrau da i Loegr fel byddwn ni'n disgwyl mewn ffordd, bod nhw'n cael y fuddugoliaeth na. Y peth yw, so fel chi sôn, os ti'n edrych yn ôl fel y 4 flynedd yn ôl, i tîm Ffranc, tîm Iwerddon, tîm Cymru, mae yna gymaint o chwaraewr rwan sy'n chwarae yn y chwe gwlad. Cos mae'n bendant, mae'n cam mawr, mae'n stepping stone yn dydi. A os ti'n gwneud yn dda yn yr tîm o dan 20, fel arfer, os ti'n un o'r chwaraewr gorau, sy'n wedyn yn mynd ymlaen i tîm cyntaf. Yn sicr, a dyna hefyd dwi'n credu le fydd Super Rugby Cymru yn helpu'n chwaraewyr ni, yw bod nhw'n chwarae'n rheolaidd, achos dwi'n credu mae lot o bobl wedi bod yn ddiweddar y blynyddoedd diwetha, yw bod yn tîm dan 20 ddim yn chwarae gymaint o rygbi rheolaidd i gymaru a falle chwaraewyr Lloegr a chwaraewyr Ffrainc yn ymwneud. Ond maen nhw'n chwarae'r lefel reit uchel, lefel gystadleuol, sy'n cyfuno chwaraewyr ifanc gyda chwaraewyr sydd wedi bod yn y gêm ers 10-15 mlynedd, sy'n gwybod pob tric yn... sy'n gwybod pob tric... Just chwarae, just dysgu sut i ennill gêm wrach, dim bob gêm sy'n mynd i chwarae, tîm mynd i chwarae y dda, ond just dysgu sut i ennill gêm agos. Ie.
O, yn sicr, a dyna ti eisiau, dwi, yw bod, bod y chwaraewyr yn gwybod shwt i to scrape out a win mewn amgylchiadau anodd, mewn tywydd effernol, mewn gêm gystadleuol, a bod ti'n, pan ti'n cyrraedd y lefel uchaf wedyn, a bod a bod y disgwyliadau yna arno ti i, um, i gael y fuddugoliaeth, a bod ti'n gwybod shwt i ennill y gêm pan mae'n dod i hynny. Mm. Reit, a wel, dim dyna'r holl, da ni. Ni wedi sôn amdano Super Rugby Cymru fyna. Mae'r cwpan yn dychwelyd unwaith to benwythnos yma. A odi'r fixtures gyda ti dy flaen ni, achos dwi Ydyn. wedi colli'r tab. Mae Aberafon adre game derby yn ebyn Ben y Bont. So, sut ti'n gweld hwnna'n mynd? Wel, ti'n gwybod beth, fi'n credu, yr un wnaethon ni anghytuno wythnos diwetha, oedd yn y gyngre'r Pen y Bont erbyn Casnewydd, a nes i wei bod Pen y Bont yn ennill, a o'n i'n anghywir. Game agos? Lot o gêm agos, o'n i'n gweld Abertawe bron a fynd dros yr unell na. Sy'n wych i weld, achos ni wedi poeni bach am Abertawe bod nhw ddim at y races, ond gwthio Pontypool i golli o bwynt, chwarae teg iddyn nhw. O gêm arbennig o ddar yn bai Carwyn. Y rygbi gogledd Cymru 54 a'r Aberafon 42. O, waw. A beth, dyna Tackling was adverth am optional. rygbi. Sorry? Tackling was optional. Well, yeah. Gave the crowd a try fest. So i'r neutrals, oedd e'n gêm anhygoel. I'r ddoi defence coach, Na. oedd e'n boenus. Tony glas allan. Oedd y ddoi yn chwilio am swydd arall i llun. Na. Dwi'n siŵr bod nhw'n iawn. Dwi'n credu bod Aberafon, felly ni bod chwaradre yn mynd i fod o fydd i Aberafon. Gêm agos, ond Aberafon i ennill hwnna, dwi'n credu. Wel, I'm mynd yn erbyn hi. Just i pay, ond ar ôl Pen y Bont yn neud mor dda, na i just deud bod allai Pen y Bont yn ennill. Iawn. Cawn weld. A wedyn Caerdydd adre yn erbyn rygbi gogledd Cymru. Bod rygbi gogledd Cymru wedi sgorio 100 o bwyntiau. O na, mae Gaerdydd wedi bod yn colli chwaraewyr nawr. Ti'n meddwl? Y canolwyr yn chwarae yn ei tîm o Cymru o dan ugain. Ie, mae hon yn un anodd, achos gallai... Ddim ni wedi bod sy'n cael buddigoliaeth. Diolch. Dwi'n gytuno. Ie, dwi'n ffansi nhw. A wedyn, Cwins Caerfyrddin, adre yn erbyn Pontypool. Dwi'n gweld Pontypool yn cael bach o bol o cyn felly ar ôl dim ond Cir Abertawe a bydden nhw'n rhy gryf i'r Cwins lawr yn Gyfyrddin i ennill eitha cyfforddus dwi'n credu. A dwi ddim just bod yn awkward, ond na'i mynd am Cwins Caerfyrddin. Mae'n ei good material, Nick. Pa'n beth bod yn awkward o gwbl. Mae'n beth mae'r grandawyr eisiau clywed. A wedyn, y gêm olaf yw Abertawe Catref yn erbyn Casnewydd. Bod Abertawe wedi gwthio Casnewydd, Pontypool yn agos, dwi'n mynd gweld nhw'n gallu cynnal y safon na. Fi'n credu Casnewydd i ennill rei cyfforddus. Oce, wel, dwi'n cadw y rhan yn mynd, dwi'n mynd yn Abertawe. Mae tymor wedi newid. Ie, dwi'n gobeithio bod ti'n iawn, achos os nhw'n dechrau ennill gemau, fydd e dim ond yn gwneud yr SRC yn gryfach, a fydd e'n... Mae perfformiadau nhw wedi heiddi gwell na mae canlyniadau nhw wedi gwneud, felly. A wrach efo tîmau fel Abertawe, wrach nhw sy'n rhan o'r carfan gwylch, sydd ddim wedi chwarae lot, wyrach maen nhw, dibannu pwy maen nhw dewis, o wyrach dweud, oce, mae sy'n gêm rwan am bythefnos, rhaid i cael chydig bach amser i chwarae, cer i chwarae i Abertawe neu i Ben y Bont. A dyna beth yw pwrpas yr SRC mewn ffordd, yn dweud. Wedyn, gobeithio fydd hyfforddwyr y gweilch a hyfforddwyr y tîm oedd yn yr SRC yn trafod... Efo dreigiau. Wrth gwrs, ie. Os rhywun yn dod o anaf neu rhywun angen
bach o game time wedyn, hwn yw'r amser i chwarae nhw'n, dy fe? Ydy. Felly, os nag os dim i'r ardd ti'n eich i weid, na gys da fi wneud nawr yw dymuno Pob Lwc i dîm cynta Cymru, i dîm dan 20 Cymru. Byddwn ni tu ôl chi boes. Mae am fod yn anodd yn Ffrainc, ond Pob Lwc a rowch hel iddyn nhw. Gobeithio wythnos nesaf fyddwn ni'n dathlu 2 fuddugoliaeth anhebygol, ond ddim yn amhosib. Yr adael eto hael arfer. Daw eto hael. Wel, os yna nod, os yna nod gwell i orffen yna hwnna i we. Nick, diolch fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith eto. A ti hefyd. Na, Mwynhau'r gêm nos fory a nos Sadwrn. Nos da. Nos da, siarad yn gwir. Diolch ti. Hwyl. Ta-ra.